abantu bebezisa inkomo phezulu bayisise ngobunyama ngwenyama ngoba besithe ushuba kodwa ufika kwale nkomo sayokha ulitheste kodwa zonke into zilalwa ngabantu abayela udula masibulele esihlele esihle ke sothunzi masibulele eGadebe masibulele ke eGaye mama Lindondela ungaba amandla amathathu ulisekela lamuhla mama notata bayabulela phela ubuhle bakwaThahla buyabulela ngoba unza ucela inhliziyo zenu nonke nisapha kunza zibulokhwezi azigcine efemeli maqhqa ucela inhlabi ekhaya ikhulula isilamba kuthiwa kungasikubhinqa itawu ngetata masicamashini ngoba siya kumuntu onenkani Unhlangano magama inhlangano andijiki isiko lakwazikhaya kaloku asisiye enkobeni funeka umuntu azilungiselele umuntu onhlanga andijiki isiko leli ngozikhaya ibombizana